Хадуб бачӀунелъул гӀелалъе гьебго къайдалъ ИчичӀали абураб цӀар щиб хӀужаялдалъун, щиб гӀиллаялдалъун бачӀараб нужер росдае? Гьанже тӀубараб къагӀидаялда мухӀкан гьабун, ИчичӀали абураб росу бачӀиналъе чӀезабураб хӀужа гьечӀо. Гьелъие цо-цо цересел гӀадамаз умумуз абиялда рекъон, цебего рехун тараб гӀалахалде, тура магӀарухъ ичӀаби рукӀараб бакӀалде вачӀун вугилан абулеб буго лъабго вац, Ичиги, ЧӀалиги, Килаги абун. Гьев Кила абулев вацас гӀумру гьайзе байбихьун бугила Килалъ, гьелдасан бачӀун бугила Килалъ абураб цӀарги. Ичиги ЧӀалиги чӀун ругила лъол ичӀаби рукӀараб бакӀалда. Нижеца росу ккураб бакӀалда. Нижеца росу ккураб бакӀалда. Гьелдасан бачӀун бугила гьеб цӀаргийилан абула. Хъвараб бакӀ гьелъул кинниги гьечӀо. Гьелде тӀубан мухӀканго цинги ракӀчӀезабун, историялде жанибе гьеб биччазе дир ихтиярги гьечӀо. Амма дида лъала ичичӀаби цебеккун росу ккун букӀараб бакӀалда Дагъистаналда ислам тӀубитӀизегӀан цебеккунго росу ккун рукӀарал гӀадамал рукӀин. Гьелъие цинги гьеб мухӀкан гьавулел шартӀал цинги доб росу букӀарабалда гьелъие хӀужабиги руго. Руго цинги исламалда цере рукӀарал гӀадамазул цинги рукъараб къагӀидаби, батӀи-батӀияб къагӀидаялда, жакъа шаргӀалъул тӀалабал тӀуразаричӀогон, гьудурехун руссун, гьанирехун руссун, батӀи-батӀияб къагӀидаялда рукъарал гьел руго, цоги-цогидал хӀужабиги руго. Гьедин бугоха росу кквеялъул суал. Баркалла дуе, сахлъи кьеги, урохун таги гьадинаб нилъер рохалилаб байрам гӀахьаллъизеги, хадус бачӀул гӀелалъе гьединаб.